Pizing ni, October 14. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Ruth a lian 2 a neu 1 pan 2, a neu 5 pan 11. Note pen hehpihna nei-in, migi-in kiniamkhiatin, dikin na lungduai ding uh hi. Kolose a lian 3 a neu 12. Migit gamtatna. Ka nu pen a dam nawn lo dingte kikepna zato ah hong nusiat kuan hunin natkhoi nasem khat i migitna maan khat in ka lungsim hong sukha hi. A thazawm mahmah ka nu a tutna pan damdamin domto a, lupna tungah a sial hi. Ka nu lu a angah kingamsakin a lu a zutsak leh ka nu in, "Ithuai si teh," ci hi. Ama migit gamtat in khitui hong luangsak a, tuni dong mah tua bang hi lai hi. Natkhoinu migitna pen nengno khat ahi hang, tua laitak ka kisappih pen mah hi pah hi. Ama mitah ka nu pen cina cih ciang bek hi loin, man tampi a nei mihing khatin mu ahih manin ka lungsim hong na vaksak tuam hi. A pasalte uh nusiat manin a dah a kap Naomi le Ruth-te tungah Boaz in anlate nunga ansangte kaikhawmsakin migit gamtatna laka anla tangvalte kiang nangawnah nawngkaisak kei un, ci hi. Naomi ading Ruth thukhualna in Boaz migit gamtat nading tawsawn hi. Na pasal a sih khit a kipan na teeknu adingin na nasepte khempeuh kei kiangah hong kigen zo hi. Boaz in Ruth pen gamdang mi ahih kei leh meigong khatin mu lo a, panpih ding a kisam mi khatin mu hi. Pasian in hehpihna nei-in, migi-in, kiniamkhiatin, dikin, a lungduai dingin eite hong deih hi. Pasian hong huhna tawh kizui-in migit gamtatna in lungsim nuamsak, lametna guanin midangte zong tua ci gamtat dingin tawsawn thei hi. Bang hunin khatpeuh in nang tungah migitna hong lak ngei hiam? Tua in tha hong bangci piakin hong lawpsak hiam? Kong it Pasian, migit gamtatna tawh nungta nuam ing. Midangte tungah ka lahkhiat zawh nang hong huh in. Amen.